Ma xêr şêr kerdo ma delal. Sonê sima xêr bo. Ju hefte ame şî, onca ameyme têlewe îsala. Qalê Xizir keme. Xo rê tenê duayî keme. Xizir asma, kotme asma Xizir, rave kal pele Xizir bibirnime. Ewro meymanê mi Alî Bira o, Alî Şeker. Nika tenê ci ra dîyar qesû pers kerine. Alî Bira xêr ama. Xêr mi de be. Tenê kilmek to nas kerime? Ez vazî ya wayîrî ya Bamasur vazî ya Xizir vazî. Ez Dersim rane, Pilemor rane. O 10 serrî yo TV10 de, Can TV de bername virazên. Aynı zamanda nika kî Komela Demokratîk Alevî İstanbul eş başkan. Eş başkan. Nîya îşte. Ya. Xêr ama bira, xeylê to emeg dana na zon. Xeylê na zon dima fetelîna, xeylê dew de, vore de, tirru ra, birru ra. Kot ke raşt ame, ti xeylê cawu ro sona, xeylê cawu de oncena, na zonê wayîrên kena. Asma Xizir derime, Xizir kî to rê wayîrên bikero, az uzu to rê wayîrên bikero. Kam ke na îtîqat ser gurîno, kam ke zonê Xizir ser, anîya pirtikêk vazê, nîya sola erzeno ci, Xizir to avê dest pawonê dey nêkero, aqilê îzanê dey nêkero, cano wes ci do, derdê cîger ci nêdo. No zerrê mi ra yeno ez van. Nika biracan to ra çi êndî çi pers keme? Yanî to zaf fetelîya ko, dewu ra fetelîya, kokimî de qesey kena, ti xeylê to arşîv kerdo. Ti ke sona dewu na îtîqatê ma ser gurena, Alevî ser roportajî virazena, kokim se vanê to ra? Ya kî to ra çi wazenê, nêvanê se bikerê, seveta na îtîqat, seveta Xizir, seveta na îtîqat Alevîye? Ma rê kerem. Ma vazme ya wayîr. Çunke na kaînat de çik asto, wayîrê dey asto. Ya. Wayîrê dey Dersim de, Erzingan de, na îtîqatê ra Heqî de, wayîrê dey Xizir o. Destê Xizirî yo. Ya. Ya wayîr ke va, uzka Xizir mor kerdo. Hard asmen, hênî, koyî, darî, berî, mor, milawunî. Wayîrê dîno, sirrê dîno, tînê dîno Xizir o. Ma aye vanme. Xizir tabî na ortalıqê Dersim de, na ortalıqê ra Heq de ke bê Xizir raye nêramîna. Bê Xizir kar nêbeno. Bê Xizir gure nêbeno. Nêbeno. Çike çi îş kerd, se kerd, vanê ya Xizir, ora sifte dest erzenê kar, gure. Na raye nîya ra. Xizir tabî vanê Nuh pêxamber de asto, Musa pêxamber de asto, mîtolojîyê Yunan Galankos efsanesi de asto. Destana Gilgamiş de Xizir asto. Sumer, tarîxê Sumeru de asto, tarîxê Metu de asto, Hurî de Mazdekî de asto, Hîntu, Afganu, Îranu, înûnu de asto. Destanê Memê Alan de Xizir asto, Pîr Sultan de Xizir asto. A Xizir, yê Xizirê derga û dernîz o, yek ju keleko ko. Ju Xizir derga û deniz de asto, Xizirê koyî kî Duzgin Baba vano. Duzgin Baba vano. Vame ya 40 Surelay Duzgin Babay, ya 40 Sipelay Munzur Babay. Bira honde ma tarîx morto, honde şiya, yanî waxto ke dîna Heq santa pê, yanî destê Xizir no pira. Nika çanda û çand serrî na dîna ke esta ama vêrda ra şiya, honde kî qul tey amo vêrdo ra şiyo. Weşiya xo ramita merdo reyna ro koto ve ci, yanî pîlnê ma vatene ke merdene, yanî lesa însan mirena, kuna binê hard. Ama royê însan onca kuno, yanî qul, fêlê qola gure kuno ve ro, onca peyser yeno na alem. Honde na alem de amaye şîye, honde qala Xizir kerdo, virende zaf asma Xizir zaf muhîm bîye. Yanî ma hata 16, 18, 9 ser ke ma hen dî, hen kerd, ama nika na serrûnê peyêno giran giran qayît beme ke fek ra vame ama nîya zere ra virênde ardane, Yanî çutir roze guretene, qurban sare birnene, nîyaz vila kerdene, êndî sa kot wertê qesî, hen qese ra fek ra vejîno hama yanî nîyame hurênd, êndî giran giran bîyo senik saye ke îtîqatê ma bîyo senik, na honde cemevî viraşt kerd, girs zerre de yanî pîlê ma estê, pîr rayverê ma esto. Yanî virende pîr rayver her asma Xizir de amêne. Nika çîyêne çin o. Yanî se bî, çutir bî nîya ma kerd vîn? Ya bî senik, ya kî ma hen zoneme se bîyo, yanî nu çi mesele o? Nika îtîqatê ma, îtîqato ra vame, raa Heq vame, raa ma raa Heq ya vame, îtîqatê ma de ana esta, rayver esto, pîr esto, murşîd esto, taliv esto. Na raye de. Ocaxê ma estê, zîyarê ma estê, dîyarê ma estê. Tabî asma Xizirî esta, otemal esto, rozê Îmamû yo, qomê ma cêno, gawan kay kenê, a şenatî ya, a zaf îtîqat, gawan zaf îtîqat çin o, ey vaz. Fakat na 70-80 serr o îtîqatê ma, zanê ma, kamîya ma, bingê ma değiş kerd. Değiş kerd. Milet dewe ra vejîya, şi duyelo, şi dîaspora, şi ke kot ke çi dî ard Dersim de zê laboratuvar va ke nîyaro da. Na ra 20 serre, 25 serre na ra raver, na asma Xizirî, çele asma Xizirî ya. Ya. Hesabo kan 14ê çelî, jûyê çelî ya da. Jûyê çelî yo, ewre 25 o, demek ke 11 roze çele ra şîyo. Ya. O zerrê asme de, Gola Dersim de, Gola Dersim de Xizir çar heftî rozû cênê, qurbanû kenê, bavayê pîr murşîd ke amey, venga Heqî danê. Nê ke îmkanê durumo çin o, loqmo pozenê, nîyaz pozenê. Venga der cîrananê ho danê, kenê vila nîyazo. Nê ke qurbana ho esta, hona ke rozê Xizir nîyame, asme ra ver, 20 roz ra ver, biza ho esta, mîya ho esta, êndî çika esto, qurbana ho ke esta, nîyeto ho ke esta, qurbana erzenê mereke. Vanê, yanî vas buro, qaytê ci kenê, vanê tenê qelew bo, qurbana Xizirî gereke zayîf mevo. Gereke awre mevo. Gereke bizek mevo. Varek mevo. Ya. Malê girs kenê, bize, mîye, malê girs kenê qurbana Xizirî. En biza uya rindeke, en mîya uya rindeke Xizir rê sare birnê. Ma Elî bira, to ra tika de çîyê pers bikerî. Nika ma hata 25-30 serra ave, yanî qurbano ke sare birneme, henke değer dêne ci, henke kerdêne bimbarek, vatêne ke bimbarek o, berzê mereke şoro, va çi weno xo rê buro. Yanî seveta goşt nî. Yanî na dîna ser o, ma keme qurbana Xizir, senik mendo, omrê xo qedîno. Cok ra kî yanî cew dêne ci, çîyo wes dêne ci, vatêne ke qurbana Xizir o buro, yanî qurbana Xizir bîle zaf değer dêne ci. Hama nika êndî, yanî mal mul değer nê, qul değerê qul nêzoneno. Yanî se bî ke na îtîqatê ma honde giran o, mîtolojîyê ma honde zaf, yanî xorî bî, nika ça honde bî senik, çira ma çi kerd vîn, çi ma ra qirfîya, yanî çutir ke jû qoze dare esta, pere a dare henke girse, henke bêva ve, ama ma giran giran sake ya senik senik ci ra birnay. Tenê dare ra yê per gune waro, tenê giran giran ta nîya, yanî viran menda. Se bî ma rê? Çira ma nîya bîme? Se bî, 1920 de Qoçgirî de qatlîam bî. 1937, 38 de Dersim de qatlîam bî. 1926 de aşîra Qoçî ser o qatlîam bî Dersim de. Bavayî, pîrî, rayverî, axayî, beylerê ma, anayê ma, îlerî gelenê ma pore sirgûn kerdî, ya kişt ya sirgûn. Kes nêmend peynîye de. Nê ke mendî kî heqa raye ci nêdê. Hama o taw honde ejat dî, honde şesat dî, honde qir kerd, honde kêgay vîyesnay, honde çew ra milet qir kerd, ama îtîqatê xo vîn nêkerd. Onca îtîqat ser o vinet, onca Xizir sata tenge de venga Xizir de vake, ya Xizir. Ya Xizir, kam ke tenge der o ti birese. Yanî çike îne înam kerdêne ke kot ke tenge der venga Xizir da, Xizir uza hazir nazir o. Eyvallah, doğru vana. Tabî ora dime, mesela 1970 de kî Hetê çep ra nê ke saxtê her tur ra ard kerd ortê Dêrsimî, sarê Alevî, Raa Heqî değiş kerd. Binge ra îtîqatê ma vano, ma vame raa ma Raa Heqî ya. Hesen Efendîyê Başköyêk vano, vano rae maye de başlamış vana. Ma neslê Gurfî Nacîya yîme vano da. Vano maye murşîd-i kamillah, ana murşîd-i kamillah. Jü kî vano rae de her kes talib o. Pîr bo, murşîd bo, o döngü de o talib o vano da. Maye ustina çêyî ya. Ustina çêyî ke to a ustine ke binê ban ante, o ban rizîno. Rizîno domanu ser, rizîno her kes ser. Maye surgin kerd, zane dakile yasak kerd, kulturê dakile yasak kerd. Nika se bî? Ma bêwayîr mendîme. Verende ma ama, pîrikê ma, îtîqat musnena ra ma, zan musnena ra ma. Vatêne nîya bikerê, nîya raye ra şêrê, nîya venga Heq dê. Çutur şîyêne zîyaro, çutur ketey nîyaz potêne, çutur qurban kerdêne, na qurbane çira kenê, çira hîro roz cênê, rozê Xizirî. Tayê cawo ponc roz cênê, tayê cawo kî hawt roz rozê Xizirî cênê ya. Bavayî dervîş ke amêne, çewu de venga Heq dêne. Çewu de venga Heq dêne. Nika îşte o sata bîne ma va nika waxt, na waxt, waxt rozê Xizir de pîr amêne, rayver amêne, zerrê çêyî de minete kerdêne, sifrê Heq nernêne ro, vatêne ke no xonça Elî ya. Dorme de bîyêne top, yanî ravê zerrê çêyî de kam ke kam rê heqsijîye kerda, cênîye vo, camord vo, bira vo, cîran vo, ardêne pêser, wiştêne ra dare, eve xo ceza xo dêne xo. Cirm xo rê birnêne, vatêne ke hêya, mi na heqsijîye kerda. Ya kî vatêne, êndî der û cîran quvanê xo ci mede, nîya bikerê, hên bikerê ke aqil bêro sare, reyna na xeta mekero. Nika ma xevera ma kes keş ra çin a. Ma kam ke kot jûvîn vîneme, pêro jûvîn rê nîya yeme ke jûvîn burîme. Çira, se bî ma rê, se bî yanî? Nika çi wa o, ça na qul nîya keno? Tabî Raa Heq de, Raa Heq de yê ma bingê ma, bingê ma zanê ma wo, îtîqatê ma wo, pîrê ma yê, murşîdê ma yê, maa ma wo, ana wa. Nika na raye de, na raye de tabî sürek zaf yê, tabî komelê Alevî estê Ewropa de, îtka, îşte Pîr Sultan, Hacı Bektaş, îşte Cem Vakfı, no şey filan, nê pêro sîyasî, yanî guremê sîyasî yê. Nîn de îtîqat senik o. Nîna raye senik a yanî tam. Hatta tenê ravêr şêr, tayêne de kewrayên çin a, tayêne de, tayê süreyî de misayivên çin a. Tayê süreyî de 10 roz o, roze çin o. Mesela, az îtka Karacaahmet, gane some cemxane îtka o son, uska ke mard nîya vano, Pîrim Hacı Bektaş, Pîrim Aptal Musa, Pîrim Gözcü Karacaahmet, Pîrim Şahkulu vano. Tartonu marino. Kures çin o, Bomasuz çin o, Avuçan çin o, Dewrês çin o. O zîyar û dîranê ma nêmarino. Kenê ke raye tek kerê. Kenê ke îtîqatêk tek kerê. Kenê ke vîcdan, merhamet gerek o zaman nîya nêbeno. O nîya nêbeno. Na dugele de mesela Türkmen Alevisi estê, Arap Alevisi estê, Kürt Alevisi estê, Raa Heq vame îna, Caferî, Şîî estê, Zonek, Sürek estê, Karadeniz'de mesela ocağı estê, Güvenç Aptal Ocağı esta, Tokat de Hubyar Sultan Ocağı, Hubyar Sultanî esta, Aptal Musa ocağı esta, Bektaşî estê, Bektaşî pîrê kanê, Abdalanê, Abdalan, pîrê Abdalu, Abdal, Abdal a Sürege, pîrê dinu Bektaşî. Vanê mesela serçeşme, halbuki nîyo. Mesela aslında ho vîra meke, to va ya ma rê se bî. Aslında miletê ma de îtîqat esto. Par, yanî na serra, na serra ke vêrde ra, Duzgin Baba mîlyar nêm ra zêde milet şî Duzgin Baba. Tabî na pandemî de. Ya. Jû Duzgin Baba, Hênîyo Pîl, Qirxlero, Duzgin Baba, Munzur Baba, Ana Fatma, Bugere, Jele, zona zîyarî, zona dîyarî, hetê Vartoy de, hetê Xinis de, hetê Karêr de, hetê Karlovay, Tekman de, hetê Aşkale, Çat, hetê Çayirlîye de. Her ca miletê ma ancak sono zîyaro. Ya, Alî bira, sono zîyaro. Çira hên va to ra? Çî pers kir, o ey seveta ney pers ken. Nika belkî de milet bî dewletî, Tene o kî belkî tey tesîrê xo esto. Mi nika hona ez ke 9 serre de bîne, maa mi roze guretvî, ez na to rê qesey biker, na mesele dey ser o to ra pers ken. Nika mi maa xo rê xonça ne ro, çay na ro ser, nun toraq ard, nun kerd germ sowa ser o, maa mi ame gude kerde ke buro, nîya kurşî ser roniştaya, çêver da piro. Vake cîgera mi urze so qayîtê çêver be. Mi şîne qayîtê çêver bîne ke hetê ma de Mem Bom vanê. Budela o, budela Heqî yo, ti zonena ke ma de budela o kî zaf qimet danê ci. Yanî vanê ke wayîr ser o, qilawuz ver der o. Mi çêver kerd ra domonne, mi kî tene vengo berz mi vake ke daye, vake ere çêver, vake wî ya Xizir, vake ha. Xizir ame se bî? Mi vake hîya ya Xizir amo, Memo Bom amo, sene Xizir o? Maa mi hurenda xo ra xil bîye, voşta ame, lew na dest ra, ard verê soba de, kurşî da ci, nîşt ro. Maa mi çike ma uza sifre ser o no ro, xonça ser o, pêro da ve dey, da werdene, kerd mird, vake şîye ke puçê xo eke bîye hît, zimistano vare vora, nîya ta dera virende zaf vare vorene. Verê çêverê ma de jû vaye sona, nîya vaye cemed gîredo, her cemed nîya tey bîyo qolind. Vake no, vake guneka jû kî ard puçê resen sandiqe ra day lingû ra, vake serdê çin o. Maa mi vake dot ra hawo vake minibus yeno. Vindarna vake guneka nêk bijêrê. Minibus vake ke abla kam o? Vake nêro bira hanko lê to de vineta ya, ey bijê vake tey bere guneka bere Qeretus de rone. Vake abla ti bismillah ke çîyê koto ver çimunê to, minibus şî. Mem uza çin o. Maa mi da xo ro, berve, şîn şiwan, çilay nê ro, nîyaz pot, qurban kerd, vake ke Xizir amo çê ma. O koto tonê Xizir, Xizir bîyo vake amo çê ma, cîgera mi. Nika virende milet ya raşt îtîqat hen ke xorî bî, ez ney ser o to ra pers ken, va ma rê se bî. Yanî mi hata 16 serr lewê maa xo de na çîyû nîyane zaf dî, qijena xo de ma pêrine dî. Nika se bike, yanî jê îtîqatê virên, nika hen kes, yanî vajime ke vijêr çira mi to ra pers kerd, maa xo ra ke însan dî, raşt vîra însan de maneno, mi nîya zerrê fîşt tera, jû mîyesa nîya şae, ama nişta ve uza serê naylon ra, nîya yena ke royê xo vejîyo, ama nîya lewîna. Yekte maa mi ame ra mi vîr. Mi kî roze guretî, ya asma Xizir, ti bêrê comerdîye, jûya xêr bikerê. Na nêweşîye werte ra wedarê. Mi vake ke wî, xo ve xo mi vake ke ta suka to a çin o, acaba na mêse mebo ke, yanî çîya bimbareke bo. Asmana Xizir bo ke tesîrê maa mi bî, mi a mêse nêberdo, nêeşte tever, mi va zerre de vindero, ser de meçîyo çira. Çike îso ke lewê maa xo de bî pîl, gos na ro ser, çim ra nîya ewk kerd, vano ke acaba, yanî mêsa tene, hama mi va belkî de o taw Mem bî ame çê ma, belkî nika kî mêse kote ra verê çimunê mi. Yanî no zof çîyê ro. Raşt no, yanî hem xorî yo ke zerrê însan de. No eve qeseykerdene nîno, ez cok ra van, se bike nika ma, yanî werave ard vîtene ro, vatene ke sodir wurste ra, kam ke zerrê xo pak o, kam ke zerrê xo zalal o, Xizir yeno limi nano ro ci. Linga Xizir uza vejîna, destê Xizir uza vejîno. Nika se bî ma çûye hene bî vîn şî. Tabî, aslında vîn nêbî. Miletê ma anca îtîqat miletê ma de esto. Tabî nika bavayê verên nêmendî. Nika ê xo ra bava kî nêvanê. Vanê dede. Ya. Nika nîno toz de îşte reşa o şî. Nê talibû nêosenê. Leto zêde, nê yekiştenê îna toa nêon. Nê talibû nêosenê. Tayêne girî pasaporte gureta sonê Avrupa. Sonê Avusturya, Fransa, Almanya, Danimarka, Hollanda. Ama kaleka doyê dîn de talibê dîno estê, talibû nêosenê. Talibû nêosenê. Verende miletê ma çêverê Osmanlı, çêverê qadî nêşînê. Mahkeme nêşînê, qereqol nêşînê. Na dewa o çiturî cem cemat de pîr û bavay, aney, pîlê aşîre, rispîyê aşîre ardinê kutêne werte, ardinê werte. Cem kerdinê. Serre rey cem kerdinê. Bavayî pîr şîyêne, dewrêş şîyêne çê talibû. Kam pêrê dayîso, kamcî cîranî de pêrê dayîsa, derdê sima çiturî yo, zerrê şehîdê sima jumîne rindî, çêna ho rê, cênîya ho rê, birayanê ho rê, sima jumîne rindî. Pêrîne ra rizaletên guretêne, ora dime kî loqmê dîno guretêne, Toa ke çine bî, anîya jû awe ardene, na awe bile dua dêne awe. Vatene Heq to ro varno. Sona kot kemera uske ser o ronse, Xizir to ro varno. Nika îtîqatê ma, ma qayt ke ma ke dua kerd, sod ke roz ke vecîya vatme ya Atilz ya Homete vata. Vatene der ciranne, verende der ciranne, mor milawunne, teyr tur de, her kesî wayîr vejîye, kose ke jî ke ma de, domananê ma de wayîr vejîye. Ma vame Xizirê ma, kam ke tenge der o, kam ke zore der o, kam ke bêkes o, kam ke feqîr o, ci rê wayîr vejîye. Ê tayê se vanê? Tanrı Türk'ü korusun. Ma vame Xizirê ma her kes rê wayîr vejîye, ê vanê Allah herkesi korusun. Çira? Îtka aqilê dewlete esto. Îtîqat, zanê, îtîqat, îtîqatê dewlete nîyo. Îtîqatê partîye nîyo. Îtîqatê jû zumra nîyo. Îtîqat, îtîqatê ra Heq yo. Eke jû îtîqat, jû înanc bî îtîqatê dewlete, xeyrê de nêmano. Îra to bekler nêkena ya da. Ma na ke na ra Heqî ser o sonê, îşte roze Xizir cênê, yanî Heqê xo ser vindenê nî, na ra tepîya êndî cencê ma tabî na ra tepîya êndî teknolojî vejîyo, bira êndî dewran vurîya. Ma nê qewul kermek, qewul mekermek, dewran zaf vurîyo. Zaf çî vurîyo. Ma tey vurîme. Çike dîna çerx dana, hurênda xo de nêvindena, her çî nîya çerx dano. Ma na cencunê xo rê se bikerime, yanî na cemxanu de, îşte bavayê ke uza rê, venga dîne dîme, dîna ra mineta ma bivo, riza ma bivo, vajime ke na ra tepîya cencê ma yenê, uza o êndî nîya de cencê ma, yanî cênî zaf kişînê, xevera keş keş ra çin a, kam de zewejîno, asl cistê xo çik o, yanî no mormek gunewer o, xanedan o, vêsan o, mird o, çi va o, domonê ma sonê, zewejînê peydo kî nîya îse xiravin yenê sarê ser. O, eke na het ser qayît keme raa Heq ser, raa Xizir ser ke qayît keme, yanî qom yeno pêser, na waxtê tenge de, waxtê vore de, waxtê silî sepelîye de minete keno. Xo rê Xizir ra ordim wazeno. Ama nika, ya yeme pêser, ma cencunê xo ser zaf vinderme. Cencê ma çutir vîn mevê, cencê ma çutir na rae bimisê, yanî pîr rayverê ma se bikero? Yanî mevazo ke no barzingan o, no îşte perelî yo, no peresiz o. Gune raşt jê virên çutir ke rayver pîr amêne çê ma, ju saye guretêne, vatêne bîya, ke dîwa xo bijî, uyo. Ama ma çutir onca xo biçarnîme we het ser, rîyê xo biçarnîme we het ser. Doğru vana, nika qayt ke, wayt, mesela asma Xizir de ma vake Dersim de, Gola Dersim de, çar hefte rozî cênê, tabî, hefte peyêne hetê Erzinganî qurbanî kenê, venga Heq danê, çêwu de sonê zîyaro, mesela hetê Şalyanê, Cancige de sonê zîyara Qilxar uska, dirê rek ma şî. Çira çarê heftey? Nika verende vara zaf vara qayt ke, esme vara vara qayt ke, Îstanbul de qayt ke. Heya, jû ra vora vora, hawo di rojo ke milet, îndî ma hat ameyme ta ke royê ma vejîye. Ya, vatene, Xizir vaka amene, toz ke vetene, vaka varne, vatene Xizir astor o hikmet verdano ra. Tabî, bavayî çutir Mazgirt ra, Muxindîye ra urze ra şêrê Tercan veya Zar ra çutir bêrê Çal, Erzingan veya çutir şêrê Varto, Xinis, Tekman. O zaman çar heftey, çiqasê ke şî, kamij ke dew de, cokna çar heftey kerde vila, ya, ya, çar heftey. Hefte jû hetê Tasnî, hetê Pirdê Sûrî, hefte jû hetê Demeno Heyderu, hefte jû îşte hetê Erzingan, hefte veren îşte hetê Xozatî, wan Xizirê Xozatî tabî. Ma vame ke bavayî kam ke na raye rameno, na raye nefsê xo rê qurban mekero. Ya. Nêyê ke vanê ma dedeyme, na raye nefsê xo rê kenê qurban. Desinler diye. Uzka Haq için nêkenê, na raye Heq ser o nêramenê. Nefso ya terbiye kerê, ya nefso bikisê. Hesen Efendîyê Başköyî vano, nefsine uyan Hakka uymaz. Ya. Kam ke nefso terbiye nêkerd, pîrik nêbeno, anak nêbeno. Talib nêzanê, rizaleten nêzanê, îqrar çin o, ocax çin a, hîyareşî çin o. Raye çitur bena? Mesela, ewro mesela, to rozê xo zî giroto. Heq qewul keno, nika ti rozî ya. Qet ke ez rozî nîyane, o qet. Humanîte ma qede, ma de qet ke. Ma aynî coğrafya der be, ti rozî wa, ez rozî nîyane. Ama o çitur koruyo, o nîyaro gure însan nefsê xo teps kero. Rizaletên yanî. Eke nefsê xo teps nîkena, xora na raye mekuye. Tabii. Ya. Yanî, uzka na raye de rizaletên gerek. Na raye vanê, çar çever 40 makam vanê, raye zaf zor a vanê, kes na raye nêrameno, na raye êndî kes nêşkino biramo. Gencî, çênekî, miletê ma vano ke demek ke na raye zaf zor a, nêşkino na raye biramê, na raye hên raa ke. Ama bira, qesa xo xo vîra meke, hen ke va, milet rê, yanî ters kuno zerre jê Tirku. Tabii. Çira jê Tirku kena, nika ma, qijêna xo de ma, to, ez, ya kî jûyo bîn, ma çitur ke ma û pîyê ma, kalik bavikê ma se kerdêne, yîne ke zerre de se kerdêne, çimû ra ma dîyêne, gosû ra kî ma estêne. Ma ama pîyê ma nîyame nêvatêne ke ney nîya bikerê, ney nîya bikerê. Yanî ma xo bi xo zerre ma ra amêne. Çike yîne kerdêne, ma dîyêne. Tabii. Nika ma pîl zerre de ke nîya, yanî vajîme ke cemxane de ameyme pêser. Ma ke cemxane de ameyme pêser se kerd, domonê ma ke lewê ma de, î kî ey vînenê. Hên kenê. Mesela, metersnê yanî keş. Ya. Mesela sanê posemî zerrê çêyî de çila panê, çilu panê. Ya. To ke çilî ney pa, torna to, çêna to, lazê to, cîranê to vano na çik a? To ra pers keno. Hefto bîn, di hefteyî ra dime, roza posemîye bekle keno, sanê posemî, ê vanê ke a çila ez panî. Pîrê o bizane, ocaxa o bizane, îqrarê o bizane, feqîr rê yardim bike, jumîn de Xizir bê, vicdanlı be, merhametli be. Mesela pî û kalikê ma, pî û kalikê ma pêrine unîversîte nêdîya. Ya. Akademî nêşîye. Wendisê xo çinê bî. Nêşîya. Ama pî û kalikê ma tifang ro cênî û domanû û kokimû nîyardo. Çilaxe cênû nêeşta, domanû nêeşta. Eke her boy kî, qan dawasîye boy kî, anca qarşê cênî û domanû û kokimû nêbîyê. Ya. Ma nika qayt kena. Jü hunermend hosas kerd çîyê vat, hosas nêkerd, doğru vat. Yine kael. Ya. Wesa wes bikişî. No vicdan nîyo. Ya, ya. No merhamet nîyo. Îşte raa Xizir gune ke na mevo. Bira to honde, yanî dewu ra fetelîya, kokimî de to roportaj kerd, to cemxanu de fetelîya. Yanî vîra to de nîya, vajîme ke çi mend, hetê îtîqat ser, yanî çi ma rê qey vajê ke jü kokime îşte nîya bîye, nîya kelaberî bîye, nîya bervê ya kî uza jü, îşte domon ya kî jü cence ya kî to ta çî, yanî to ta saet bîya. Tabii. Saet bîya to esta tey. Az ke, tabii az, welat yanî kamij dewe de bî, çitur bî, rey ma rê qesey bike. Az welat de bîyane pîl, tabii amike mi Erca Gulerî, Baba Seydalî de zewicayî be, Baba Masuranê, çê dîn de zîyare bîye. Mesela yê sima kî Yê ma kî Ewlîya Tikmî esto. Ewlîya Tikmî vanê. Ya Qilawuz Ewlîya Tikmî, onca bîyo comerdîye ya. Pilemurîye de ra, aynı zaman mordemê sima uzkarê. Nika îno cemê misayivên kerdêne, Baba Seydalî rozê xêr de amêne, zul de venga Heq dêne, çêwu de venga Heq dêne, ma jü ve jü nîya çimanê ho ra ma dî. Ya. Keramete vetêne, kotêne adir, koseve kerdêne, fekê ra adir vîyarnêne, layî vêdêne, sola arsim kerdêne. Ma hênî bîme. Ya. O rozê Xizir de des û di xizmet çinê bî. Ya. Ê nika, zê nika cemevî 2 saat, 3 saat, 4 saat cem çinê bî. Loqme ardêne. Mesela çê sima, çê Tikmî amêne, verende kalikê o bî, pîrika o bîye, ey bî nîya kutêne sira, loqme ardêne bîyêne çewt. Bavay gulvang dêne ci, o loqme dêne, îşte goz bî, say bî, îşte qax bî, nêndî, nê ke suku ra nêjdî, îşte ya üzüm arda, ya çi ardo. Ora dime loqme dêne berdêne, kerdêne ortê loqme, şîyêne uza niştêne ro, vatêne, ya şîyêne destê bavay paç kerdêne, bavay nêvertêne, vatêne cemata rahmet ronse vatêne, uza niştêne ro. Tabi ma nîya esnayî, ma nîya dî. O zaman keramete bîye. Nara 20 serre, 25 serre nara raver, Duzgin Bava de, esket de, bavayê dewrêsî nê ke cedê ho ra, cedê ho ra, nê ke cedê ho ra şüphe nêkenê, şîyêne utka, rozê Xizir de utka vindetêne. Kotêne adir, o ser de, 40 roze çele de, Duzgin Bava de, esket de, cem cemat girêdêne, kotêne. 20 serra kes nika nêso. Jü ki jü dewe, ma ke şime jü dewe, qayt ker, dewe de hêgay porê bozî, kes toa nêramito, bostan nêramito, sae çina, qowaxe çina, tüy de nêne. Vaye nêveta, owe çina, bostan çino, burî çino. Demek ki a dewe de îtîqat. Ya. Yanî, çike, werte de nika darek îtîqat de, ma de esta, mor milawunik esto, verg yabanîk esto, yanî çiqa ke na alem de çike esto, îtîqatê ma de, îtîqatê Kirmancîye de, raa Heq de, yê pêrune royê xo esto, muhîm o. Qe toa, yanî, gegane ke çutur ke, yanî, ma pêro some hetê virên de, nîya de çîyê ke qal keme, qalê Heqîye keme, qalê Xizir keme, vame ke ma cencîya xo de no dî, domonuna xo de no dî, ma ama nîya kerdene. Nika ma ame jü qesê xo bî vatene ke cîgera mi, awa vêrde ra şîye, peyser nîna. Yanî, roza ewrene êndî vêrde ra şîye, a peyser nîşkîme biyarîme. Hama ma na ra tepîya se keme? Yanî o vêrdo ra tabî qal keme, o ma rê beno rehber. Çira? Ame verê xo, vame ma ama nîya kerd, yeka ma nîya kerd, pîrka ma nîya kerd, ma pîr rayver amene cem cemat girêdene, nîya bîyene, ma nîya wiştene ra dare, kerameta nîyanêne tey bîye. Heya, saro çimunê ma ser, ama ma na ra tepîya no îtîqatê xo, na kerameta pîr rayverê xo çutur, yanî, qorî kerme ya kî çutur na domonê xo rê ca verdîme, yanî na hafiza çutur biyarîme meyda, az uzê xo rê ca verdîme ke nî vîn mevê. Domonî ke nêmisay, yanî axirî ke beno vîn. Guna ma nîne ra cencunê xo rê çutur ca verdîme? Yanî na deqa ra tepîya rû kî ma na ra dime çutur çözüm vîneme, çutur ca verdame, ê ser o tenê vinderîme. Gerek ma vîcdanê ho, merametê ho meerzîme. Na bavayî, nîyê ke vanê dedeyî, îşte Seyîdê Saadet Ewladê Resul me vanê, îno toz eşte raa ho, leto zêde. Çunke pîyê dîno, kalkanê dîno, ced celalê dîno, maanê dîno, pîrkanê dîno, îtîqato nîya rind nêramitêne. Nîya venga Heqî nêdêne, nîya rozê Xizirî nîya nêguretêne, rozê îmamû nîya nêguretêne, şîyêne zîyarû bervenê, cem cematê dînû nîya nêvî. Nê çira na raye değiş kenê? Heto ci ra dewlete değiş kena, heto ci ra muhalefet değiş keno, heto ci ra şîî değiş, îtîqatê ma değiş kenê. Îtîqatê ma ke değiş kerd, zanê ma ke değiş kerd, ma orte de maneme. Nika no gencê çênekê ke şehîr de, Dugel de bîyo pîl, sonê cemevî, cemevî de uska caw berze nîseno ro, bavay dest û nîyan kenê de, vanê paç kerê filan, sonê uska 3 saat, 3,5 saat, îşte çar ponc teno Pîr Sultan ra, çar ponc teno Şah Atay ra, çar ponc teno Qul Himmet ra, çar ponc teno Sumanî ra. Güya beytû vanê. Keramet de çin o, heqîqet çin o. Rizalixen cêna kes kes nas nêkeno. Na senê rizaletênî ya? Ey gencanê ma, ey çênanê ma çê ho de pîr nêdîyo. Misayîvê ho çin o. Ana nêdîya çêverê ho de. Zîyarû nêşîyo. Îtîqatê huyo verên nas nêkeno. O vano ke Alevîyen nawa, raye nawa, na cemevî de nîya çut ke kerd nawa. Halbukî raye hên nîya. Gerek ma domanan ho berme welat, berme zîyaranê ho, berme ocaxanê ho, berme welat ke ê welat de bimusê pîrkanê ho ra, maanê ho ra, uzka ê îtîqatî hurên de gereke bimusê. Ya. Nika mêrik Bamasuruz o, Kuresiz o, Dewrêş Cemaliz o, Axa Çaniz o, ra ocaxa ho nêzano, ocaxa ho nêşîya. Nêşîyo. To kamî ra dest gureta, guret? To hîyareşî çin o, pîlê sima çin o. Kamî na ocaxa de qaytê na ocaxa kenê, so rê so uzka. Rê nîyaz bike. Rê so Kemerê Duzginî ya rê so ya Ana Fatma rê kelo bivirne. Kam na görev da to? Na xizmete kam de to vake so cemevî de na nîya bike, nîya bike. Waxto verên bîn, gereke nîya nêbîyêne ya tam. Nika bira, waxto verên. O zaman kamî ra bimusê, na gencê ma kamî ra bimusê? Heqa 12 îmam vano, Ehlî Beyt vano, 12 Îmam Ehlî Beyt vanê. Mi zukek ra vake bira, mi ra qalê 12 Îmam Ehlî Beyt meke. Vake çira? Ya ma hazar, milyar ne, milyar ne Müslüman esto. Na orte Müslümanu de juna raa Heq, îtîqatê raa Heqî 12 roz rozê cêna. Ya. Awe nêweno, piyaz nêweno, goşt nêweno. Na ê bînî nêzanê roze, 12 roz roze nêzanê. Ti bê mi ra bimuse 12 îmamu, Îmam Husên, ti bê mi ra bimuse. Na propaganda Şîyan a. Hîrê roz, hîrê rey namaz qilmiş kenê, cenî o çarşefe der ê, muta nîkaha esto, vîcdan meramet çin o, Şî, ferqê dînî ve ferqê Suudî Arabîstanî esto, yê Osmanlî, yê Arabî esto. Dîn dînê Heqî yo, dîn dînê dewletî nîyo ke. Zan kena yasak. Name kena yasak. Kultur kena yasak. Bak, ya, Aysel Toluk mesela. Ya nîya vîcdan beno? Na cenike aqil ser ra şîyo. Sima ma daye mezela vete, biraya daye kişt. Sima eşte zerre, mordem nêkişt ve, canê kes nêguret ve. Hayt, kuyo vîcdan? Kuyo meramet? Kuyo hoşgörü, kuyo helalleşme? Pêro mire, pêro mire, pêro mire. Nîya nêbeno, raya nîya nêbena. Ne Heq rê wes yena, ne kî qul rê wes yena. Ma zê dünü gerek mebime. Ma her şart de gerek ma vicdanlı bimanime. Ya. Aqilê Xizir ra, Xizir, aqilê Xizir ke ma ke, aqilê Xizir ser o ke raye nêramite, rao sas kenime. Raye, her çi raye der o. Kêmenî ma der a, kêmenî bavanê ma der a, kêmenî miletê ma der a. Kêmenî ma der a. Raye de kêmen çin a ke. Nika bira, yanî vatena to zaf cawu de zaf raşt, çîyo rind vana. Nika çira ma vame ke jûyîna ma ke şîyêne vaye ra awe guretêne, vatêne ke heqa xo ma rê helal ke. Tayê vatêne ke, yanî çutur ya, awa vaye îşte sona, yanî waxtê de hotemal de ke awe guretêne, rizayan ci ra waştêne. Vatêne ke to ra cême, heqa xo ma rê helal ke. Yanî no zaf îtîqatê xorî bî, çira cok ra honde xorî yo. Nika o taw ma mawunê xo de şîyêne, pîr rayver amêne çê ma, to ke jû ra va ke heqa xo mi rê helal ke, çira ti nas kena, tê munasebetê to esto, ya qesey kena, ya to ra miredîno. Heqa qulî, kes ser gerek yanî ya to ra miredîno, ya tu zerrê çêyî der a, ya mordema, ya cîranê a dewa, yanî onca kî sona yena nun sola jûn wenê. Cok ra kî vana ke heqa nun sole kî esta, heqa cîranîye kî esta, heqa ded û derezayî kî esta, cok ra mi ke xeta û guna kerda, movalê ke kerdo, pîr rayver ke ame, ez rîyê dey de vajî, her kes bihesno, heqa xo mi rê helal kero. Ez ke binê î bar de memanî, binê a guna de memanî. Nika kes keş nas nêkeno ke, yanî sona cemxane, uza vajîme ke 1000 tene yeno, 500 kes yeno pêser, hênî ma. Nika raştî ke ma cîran nîme. Uza ma mordemê jûvîn nîme. Yanî ma qeta jûvîn nîme. Uza yeme pêser, jûvîn vîneme, îşte jû nîyaz keme vila. Ya çîyê keme vila, jû kî milet nîya henke nîsono pira, ti vana ve geste merdo. O zof derdo ro giran o. Yanî loqme ke va, ma nîya çivike guretêne, îşte fekê xo bimbarek bî. Ya. Ya. Nika sona kes keş nas nêkeno, her kes yeno uza, to zaf rindek va, vana uza beytu vanê, cencik gos danê, urzenê ra sonê. Ama zerrê çêyî de ke amê pêser, jû ke jû ra xelete va, çimê xo ard pêser ya bî mirozin, xirav o. O amo çê ma, ez xizmete kena, ci rê hen meke. Îwa ti qewul nêbena. Nika ti çê de xo de nîya, ya mala xo de nîya, dewa xo de nîya, ozaxa xo de nîya, jara xo ser o nîya ke domon to bivîne ya ti domonê xo salix bidê. Cîgera mi. Pîrke tabî nîya urzena ra, nîya ci rê xizmete kena, azete kena. Yanî pîrke amêne çê ma perpay niştêne ma ra. Henke ma sabîyêne, ma vatêne sodir urze ma ra hala, kam aw dano pîr, kam çay nano ser pîrê, kam dîway keno, roze Xizirî yo. Yanî raşt o zaf îtîqato ro zewbî. Nika some cemxane, na cemxane rind bî, rind nêbî, se bike yanî? Tabi, verende çîyê vazî, verende na rozê Xizir de, rozê Xizir de, rozê Xizir de qawute potêne. Na elçek, kemerê qizî estê, kemerê çi vatê ke? Distar bî, distar ra bulxu verende kenê sazî, kenê saz. Bijelik potêne? Bijelik potêne. Ya, kerdêne ve sac de potêne, wera dime rîdêne ra. Tabi, wera dime qawute potêne. Distar de rîdêne ra, qawute potêne, tayê qawuta Xizir. Ya, qawuta Xizir potêne. Qawuta Xizir potêne, nê ke cem nêkerd, tayê qurbana o bî, tayê ke nîyaz o bî, qurbana o vara zaf bî, metre, 2 metre vara varnê, vetêne bana, ju qat ke bî, veya di qat ke bî, vara ke zaf bî, qurbana vetêne serê banî, serê sivîngî, qulva, kot ke tîz vecîya, qulva uya. Kam sano şêro vaso. Qurbanê sandinê o het, çimê qurbanê girê dênê, amê, lingayê qurbanê paç kerdêne. Ya. Sole dêne ci, ora dime ya Xizir vatêne, ya Îmam Husên vatêne, ya îşte Bava Sur, ya Xizir, ya Duzgin vatêne, qurbano kerdêne, qurbano vetêne, kerdêne vila, hona ke cem ke bî, venga Heq dêne ki, venga cîrano dêne, dewr cîrano amêne cem, cem de venga Heq dêne, venga Heq dêne. Raye nîya bî tabî, nika ma de kemênî, îtîqat de kemênî çin a, ma de kemênî est. Nika kot ke zîyarê ma estê, ocaxê ma estê, hewsê ma estê, berdo ser o beton kulübe virazenê, kilîtî kenê cêba ho, fetelînê. Kilîtî kenê cêba ho, fetelînê. Nefsê ho rê, raye nefsê ho rê gereke qurban mekerê von. Qurban mekerê. Zê bavay, zê verendê, zê pî û kalikê dêne şike şîyêne talima, ê kî şêrê talima, şêrê dewu. Kam ke do pêro şêrê bîyarê were. Verende sundırı bavay belî kerdêne. Nê ke ya tenê ney ser o vinde. Tabi. Vana ya şêrê dewu, rayver pîrû ra venga dîne dîme, yanî minete bikerime ci ra, az uzê xo kot ke esto, waxt zaf bîyo, hervî sono, zaf bîyo ewk. Na ra dime nîya de bira Alî se vano, hem mineta mi bo, hem vengdayîsê to bo. Pîr rayverê ma şêrê se bikerê? Ney ser o tenê vaze. Pî û kalikê dino, talivê dino belî yê. Nika miletê ma, qomê ma, welat de, kamcî Varto de veya Dersim de, vazî Çat de, jû dewe de pîrê dino, rayverê dino kamî milet zano. Zano ke pîro ya Kuresanê, ya Dewrêşê Malanê, ya Oşananê, ya îşte Bawmasoranê, ya kî îşte Uryan Xizirî filan. Fakat ê pîr nika şê dinu nosenê, dewa dinu nosenê. Nika pîr verende ke şîyêne, der û cîran porê bîyêne top, bavay kerdêne top, rayverê dinu kî uzka bî, vatêne, pîro vatêne na talibê to do pêro. Ya. Vatêne, to aneno lez kerdo ama yenê were. Îdî ardêne were. Vatêne, pîro îşte na talibê sima îşte hêgay ser o nîya kerdo, ê birayê ho de lez kerdo. Pîro ardêne were, cumîna rezaletên guretêne. Ora dime venga Heq dêne, cem kerdêne. Ora nêyê ke qusuro giran, yanî muşkil, duşkun. Muşkil hal kerdêne. Nêyê ke ora ke mordem kişto, nêyê ke no zina kerda, nê ke no se kerdo, ê duşkunî ceza dîn belî ya. Nê orta nêguret. Ya. Ê orta ra eşt. Nika çisme hênî ke bî qilerin, o çiqas ke şî, o qilerin yena. Nika ocax, o çarxê ocax sîstemî virno. Virno. Çarx sikîyo. Çarx sikito. Yanî to çira sada bîn to va ke, çever kilt kenê. To o ser, ey to ra pers kerî, bira. Yanî to honde sona fetelîna oncena, zaf cawu de nîya sona, raşt yena. Yanî çira, sebeb çik o, çira jaro, yanî xirav nîyo, ça kilit kenê ser o, yanî ma de xirav o. Jarê ke cayê bîye gune, cirm canê rê rakerdeyî bo. Kam ke waşt şero uza duayî bikero, kam ke waşt şero uza, yanî çiralixê xo rono, bibervo, çilnê xo rono. Yanî vajime ke ma ke some jara ma Pilemorîye de reyn ma. Ma ke some çêver jara keme ra, uza nîseme ro, qesey keme, xo bervenime, vengo berz ra vame kî hen, hen bî. Çira nika çêver, yanî to dîyo ke coka hen vana, ana ra zon. Nika Buk de zîyara esta, ser o turba esta. Jû aîle qaytê ci kena. Nika Kistim de, Evliya Kistimî esta, zerre de ra jû aîle qaytê ci kena. Nika Hênîyo Pîl de ser o turbe viraşta. Duzgin Bava de hem na het hem o het de cem evi esto, cemxane esto. Ora dime Dewrêş Cemal de cemxane esto. Muxindîye de cemxana esto, ocaxa esta. Yanî kot ke çi esto, ê tayîne nefsê ho ra uska wayîr vejînê, vanê yê ma wo. Halbukî yê dînû nîyo. Kam ke na raya Heq der o, ê zîyar der porê yê dînan ê. Îşte bava bo, ana bo, murşîd bo, kam beno bibo, ê kî çiqasê ke qîmetlî, qîmetlî yê ma yê kî, yê tu yê kî, yê miletê ma yê kî. Gerek howtemal de hîrê rozî dar ber nêbirneme qayt ke. Vanê dar ber yeno sezde nêbirnenê. Qayt ke, zanancî nêkişenê, awrês nêkişenê, lüye nêkişenê, malê Xizirî, malê peskufî nêkişenê, vanê xirab o. Jü male ke awre bîye, înu sare nêbirnenê. Ya. Cîranê ho de nun qedîyenê, şînê cîranê ho ra nun guretêne. Ya. Şî cîrana vatêne çar haku bide, dan to. Xora dime kêr ke hak kerdêne, güverdêne, çar hak dêne ci. Nun ke potêne, şînê nun ci ra ardêne, anca nunu dinu berdêne. Wel adir ardêne, yanî cîran, wela cîranê muhtacî vanê ya. Ya, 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 ya. Gereke zê verênî ma jü bîme, miletê ma jümîn de gereke Xizir bo. Dest berzo jümînî. Feqîranê ho rê, televanê ho rê, mordemanê ho rê, nêyê ke wayîr vejîme gereke. Ya. Bira, haw giran giran ameyme peynîya programê xo, sata ma bîye pir. Di qesunê tîyê bînû bijêrime peynî de se vana, xatir wazena, qomî ra se vana, roze Xizirî yo, Xizir ser o çîyê vana, çi vana? Vallahi Xizir nêyê ke tenge dere ci rê wayîr vejîyo. Allah Allah. Xizir kes bê wayîr mêverdo. Allah Allah. Tenganîye de meverdo. Xizir ewladê kesî, milkê kesî, pereyê kesî, kesî ser o çîyê mekero. Allah Allah. Însan gereke ewladê ho ra, domananê ho ra, çênanê ho ra dez mevîno. Derezanê ho ra dez mevîno. Yanî canê to ra, canê tu yo ama ti canê ho ra ki tu dez dî zaf zor a. Ya, ya. Gereke ma jü bîme. Gereke ma feqîranê ho rê wayîr vejîme. Gereke ma îtîqatê ho değiş mekeme. Ya. Bavayê ma, anayê ma raa ho değiş mekerê. Toz reça ho meerzê, meşerê. Bunu Sey Qazî nîya vato, Alî Barut nîya vato, pîranê ma rêverê, Alîyê Makilî nîya vato, Başgölî Hesen Efendî nîya vato. Vato roze yena ke bavawo de raye qedîna, taliv de raye devam kena. Pîro to no, demek ke to na rozî dî, cemxane, cemxane vanê, cemxane nîya nêbeno. Kam ke cemxane howt tenî guretî, 20 serre, 30 serre în dest maneno. O, uzka gereke zerre, uzkayî pir keme. Ya. Baba Warway vano son, meyîtê ma hiç olmazsa camîye nêrsenê. Yoksa cemxane vano ma rê kara o çin a. Ey kî ma asîmle kenê. Şî ma asîmle kenê. Ma ho ve ho asîmle keme jumînî. Zanê ho qesey nêkeme. Merhametê ma bîyo kemî. Îtîqatê ma bîyo kemî. Gereke welat de qayt ke nika vara asta tevera, gereke nonê huyê husk, tenê bulxurê ho berzê çuçuku, berzê güvercinu, nê pisînge estê, kutikî estê, hasa vêsan têsanî, nêke gereke, nêke mêrê, mirenê. Ya. Êk canlî yo, rindekî esto, vano, wayîr vejê, Duzgin kalmeno sir wayîr vejê qomê ho rê. Heq rajî bo. Weşî de bimanê. Heq to bi to nêkero. Qomê ma o delal, amê peynîya programê xo ewro, roze Xizirî yo, asma Xizirî ya. Xizir linga xo çê sima ra dolde meşêro, bêro çê sima, sima de ordimcî bo, az û uzê sima de ordimcî bo. Sima kî zimistan o, vare vorena, zaf serd o, dormê sima de çiqa ke tayr tur esto, çiqa ke pisîng estê, çiqa ke kutik estê, loqme Xizir kerê, pêrune ci de, î kî memirê, guna wa serdêk çin ê, gegane kî besekenê ci rê çîyêk virazê, xo rê şêr bine kuyê. Na sate bimanê weşîye warîye, asma Xizir sima bisevekino, Xizir çê sima de bo. Xatir be sima.